Iang kaselehlie. Met iei sapwellimatail prokram en Rahnwet Keilahn Aio. Prokram ehu me kin song kadakadaur oh kapkapehse ire kesempwal akan me pidada nin limatail Pohnpei sarawi wet keilahn aio ong mwehi en rahnwet. A mwowe, at tungoal sakaradahn kaping oh wahu en patehngete menen sakaradahn kaping oh wahu kan patohwan lapwehpwada. Nan prokram en soutik en rahnwet, kitail pahn ketin karongepene soaipoad pwoat me kaunopda oh alahldi sang nan NGO Pacifica Renaissance YouTube channel. Oh video wet patohwan kaunopda sang ohpis en Pohnpei Historic Preservation oh Doctor Takuya Nagaoka, me wia Executive Director en NGO Pacifica Renaissance. Re ket oh koaros pato nan prokram en Rahnwet Keilahn Aio. Mahs, mahs. Pwopwoud ieu kin mihmi wasa kis nan wehin Kiti. Pwopwoudo inenen men naineki seri. Eri, ira ahpw kin kapakapki ira naineki seri oh koadoahki pwehn mie ira seri. Nin rahn ira kin kapakap, a nipwong ira kin wie seri. Kedekedeho ira saliokada, liho lapalahla kapehde. Eri ansou me mie ira diarada me liho liseian, a ira uhd pwunodki. A ma ke pahn nei dikdik pwutak, a ia dikda pahn kihong doh? Ira wiahkihla ara mehn kapwunod medewe ahd. Kedekedeho ira pwunopwunodki a lel ni sourahn ieu, liho pahn nei dikdik. Nei dikdik pwutakomw. Ira saik kihong doh, ohl emen leledo ni imwara. Serien pwokpwokda, e pahn pekederla rehn isipahu. Isipahu pwekadahr. Eri ohlo wahsang serio, wahla pahn kupwuren isipahu. A ira pil pwurehng tapiada lih sohsin men naineki seri. Men naineki serio, ira pil saliokada, liho pil kapehd welekla. A ira pil tapiada kapwunodki, ma liho pahn nei dikdik serepein, da ira pahn kihong doh? Ira pil pwunopwunodkihda dohn serepein, a ni sourahn ieu, liho pahn pil nei dik. Ohl emen pil leledo ni ah nei dikdiho. Serien pwokpwokda, soulikin ahn pwekada. A seri me isipahu ketikihsang sapwellimeo, a adaneki Ienseu. A serepein me soulikin ahn pwekadao, a adaneki Luwahn Ahn. Eri isipahu ketikihla sapwellime pwutako, eri keirda nan tohnpasen isipahu. A soulikin ahn ketikihla sapwellime serepeino, oh pwopwoud ieu me apwalihong. Pwopwoudo kin kousoan wasa kis ahn sinsahpw kis me adaneki Dolen Mwuroi. Ih arail wasahn kousoan. Eri seri ko kokeirda oh lapalahla wialahr ohlo lih. A ohl riemeno ketipene wasa kis. Ira duhpene, ira kupwurehda ira pahn kapehse sapwellimara seri. Eri Isipahu pahngki me kapehse pahn wiawi pohn deke ahn. Eri Isipahu sapwellime kan kaunopada epeng ieu me pahn ketidihla ahn. Lel rahno, pokono kasakapwala ahn, pahn kapehse seri. A mehn ahn wehwehkier mwomwen koasoandi en soulikin ahn. Ma mehkot pahn wiawi, a lapalahn kisiniei ieu pahn souda, kapehsehiong tohn ahn me re pahn, kete pahn kupwuren soulikin ahn. Eri, soangen pahn wiawi, ehute deke wehwehkier arail kanengamah. Pahn pwarodo arail kanengamah. Eri tohn deke ko ahpw seiseipenohng ni kahlapen ahn. Mehn wahdo mahi, soangen mahi me re kin nda meipa me mie were, mahi sohte lipilipil. Mehn wahdo pwihk, mie me kin wahdo omp, mie me kin wahdo pahsu, silo, soangosoangen dipwisou me mie ahn, pwaru. Kohkohpene oh ih ansou repein deke me pwanden kohdo. Eri, ansou repein deke leledo, irail wa dunen mwein nandi. Ih ar mehn kanengamah. Mwein nand soangen mahi me re kin nda mwein padahk riau mie, ehu pwonopwona, ehu reirei. Ara me reireio, iei mwein nand. A ih me re inie kohdo dunen mwein nandi. Re aluhdo pohn pihko, serepeino me alu mwuhr. Ahpw pwutan mange urahda pohn pihko kohdo. A ih ansou kompoakepah pwutak men mie, me ira kin mihmi pahla. Sohte kin kak pasang. Wasa kis ih ansou mie kompoakepah pwutako kin iang mihmi. Eri ansou serepeino kohkohdo, a ih ansou ndalahng kompoakepah pwutako. Pil serepein menen ahpw kaweiehla lingan. Serepeino leldo nan pokono, ih eri tapiada keieu pokono. Sapwellimen soulikin ahn. Soangen kei me re kin wia, leho kin mi nan pohn pahsu. Ahpw keieu sohpeidi kohdihla. Keiehdi pokono kohkohla oh leledihla ni oaroahr. A ih ansou ih kompoakepah pwutako patpato pohn tohn war. Soangen war me re kin kahdaneki weren pahlong, tohn weren sohpeidi. Mie ihmwape kin mi powe. Eri ansou me lel rehn ni tohn waro pahn keieu pwutako, a pwutako alehda poh, pwukadalahng nan tohn waro. A kompoakepahn pwutako kohkohlahsang. Eri lel ansoun kapehse, dahl ieu kohda, irail likwerih ih ansou. Ih ansou, ih ansou, oh sohte ih ansou. A uhd likwer luwahnand. Luwahnand, likwer oh sohte luwahnand. A mwohn sapwung ninlangiada kompoakepahnien souputako, ih Malipe. Pwutako patohdahdo pahn kupwur, a mwohn sapwung kalelahng pahn kupwur. A iei mwahnakapwien sou. A pwutako patohwano, Ien sou, ih serepein wiewia keieu, patopato pohn tohn waro. A mwohn sapwung mwenginingin lahng. Aia, waiwei ko pahdala waro. Seiloak saudala. Eri pwutako patohla pahdala tohn waro. Tohn waro eri peila. A met ei pahn karonge tohn war nan madau. Pweioksang story nan sapwung. Eri ira komkommal memeir pohn tohn waro, tohn waro peipeio, lusieila liki ira meir kelikila. Tohn waro pei, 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 pei kohla kedekedeho. Pwutako kohnda wasa pwehki mwekid en nansed e sahn. Ih pirida kilang seli sohte sahpw. Ira mihla nan eilepen madau. Eri e pangin serepeino. Mie soangen kinikini ehu mehn Pohnpei kin kahdaneki epsan keteu. A ih me wiahiong masdalen tepinda nan luwahnan. E pahn mwomwen pirer, waik, mwomwen sakamadaka, ma madamadakla mwo. A serepeino kin padahkihong, ke dehr kawai meir, pwe I doarongkihla mwekid en nan madau. Komw taman me serepeino apwalda nansed, a pwutako nan tohnpas, eri pwutako sahn mwekid en nansed. A serepeino I doarongkihwei. A pil pwurehng wiahiong, pwurehng epsan keteu. A serepeino pil pwurehng padahkihong, menlau ke dehr kawai meir pwe I men meir. A pwutako pil nennenlahte pil pwurehng kesiluh. A serepeino patohwan, mesen padalih ien sou, I sohte kamwakamwan. E wehwehki me adan rie pwutako ien sou, ahpw e sohte kin kilang. A kaukihla riomw pwutak, ke uhdahn koasokoasoi mehlel. Eri ansou me koasoia mwo, a pwutako likwerih, Luwahnand, kowe? I duwarpasang, ei, ei, ngehi ien sou. Eri too late pwe ira meire. Solahr me ira pahn wiahiong pwe ira mihlahr nan madau. Ih soangen mahsen mehn Pohnpei kin nda me sohte palin kot madau, pwe ira kotokot madau. Eri ira mihmi pohn tohn waro kohkohla oh ira pahn mehla. Sohte mwenge, sohte nim pil. Erein ansou reirei peipei wahro, solahr kak mwekid, ira mihmi pohn wahro. Kedekedeho wahro sukada deke ehu. Tohndeke ehu kilangada aramas me mour, ahpw sohte kak mwekid. Irail sakarahki arail sohpeidi. Wahro pwoat peido, mie towe, ahpw towe ko pahn melahr. A sohpeidio mahsanihong irail, kumwail wadahng nan imwen padahk. A irail ale pwutako serepeino wahla nan imwen padahk. Nan imwen padahk soangen aramas emen ma lihde ohl me kin kohwahki, E ese soangen wiepe koaros me pahn kamourada aramas me apwalada. Wiepen wini, soangen winihda, soumwahuda, ese soangen winihda me pahn mie nah tohn tuhke pahieu pahn ropodo diarada. Mehnia keinek me pahn winie, soangen winihda me pahn kohieng. Irail apwalihda oh ira kehlailda. Eri, pwutak ahpw kin iang mwadong ni deke. Kin iang mwadong oh ih kasalehda me e inenen koahiek sang pwutak en deke koaros. Eri Sounpaidio kasapwilada ih keriaun kaun. Sounpaidio ah ih. Ihr koukousoan pahn Sounpaidio uhdahn pil noahrokadahr serepein luhwahn nan men iangada tuhwong serepein. Ahpw wiahda pilahn ieu. Ih padahkihong pwutako. Nan, I pahn wiahda uhkupwal. Ahi ukalampwal. Ahi lait kin uhk. A ke pahn kapasa. Lait lel pak siluh, a pwurolongodo ndaiong pwutako. Lakapw ke pahn uhd kohla lait. A I pahn uhd kapasa. Pwutako pwurala ndaiong ah pwoud. Nang pwe Sounpaidio ndahngiong me ngehi me pahn uhd lait lakapw. A pahn kapasa. Eri I ese me Sounpaidio pahn kohdo rehmw. A dahme I pahn ndaiong uhk, kalokohte ke sapwungehla mahsen en Sounpaidio. Pwe kitail diar apwal. Dahme Sounpaidio pahn mahsanihong uhk koaros ke pahn pwungki. Ke pahn kapwaiada. Eri, mendahte menseng, pwutako samwalahr. A pwarieila likio, adi nan Sounpaidio ah uhmwo. Kusukus paki. Sounpaidio umwumwdo nek doukada kiam ieu. Tengahkin mwohn mwo pwopwoud serepeino me luhluh. Pwulongalahte kiamo, a pwakielok ngala kiamo tepda pwangih serepeino. Pwangpwangih serepeino, serepeino sohte kadehdeh. A alehda nah silawo ndahla, oh dahme me kapwukapwurehda lokaia. Pahla moangen serepeino, pwupwusang. A rie uhd mwadonge kahwo. Oh, ih pwurala ni mwahu awiawi pwutako. Pwutako leledo sohte ah pwoud iang mi nan kapwung. A Sounpaidio ndalahng pwutako, karuwaruwei pwe pwoud pahn pwangalahr awi. Pwutako mwesel. Lella ni mwahu rotorot. E sokolongete kiris nan ntahn serepein. Ih kihdi ohlo ale losalap ieu, kidimkihla paliwaren serepein. Ih eri ni tedi wara, pwukadahng paliwaren serepeino, moangen serepeino. Ih pwukada takai pahieu pohn warao, seiseila, kohkohla nan madau. Kohkohla nan madau, ih kesehla, kakirala paliwaren serepeino. Ale takai, ehu takai, pwuroiong ni moangen serepeino mwahu, ih eri ndahng kohkohwei pwe solahr me kitail pahn. kakihrala moangen serepeino, soangsoangla mwehi. A moangen serepeino pa pwokor pahr mwahu. I kilang, I pwurehng pwekada. Pwekada oh I pil pwurehiong ehu takai, kakihrala. Pil mihmi ah moangen serepeino pil pwokor pahr mwahu. Kedekedeho lel kapahieu. I pwekada wie soangsoangiong moangen serepeino, I pwurehiong lel uwen takaio ndaiong, kilang, kohkohwei pwe solahr mehkot da pahn wia. Pwehki da melahr. Ke melahr a ngehi pil pahn peipeiseiong mehla. A omw sohte rong ie, ni me kahrehiong kida apwal. I sikenla moangen serepeino, moangen serepeino kohkohla. Ahmw peipei nan madawo kohkohla kedekedeho. I pil sukada ehu sahpw. Tohn wasao kilangada wahro, irail sakara sohpeiong. Wahro pwoat peido, pwusakaman ni powe koarohng mehla. A sohpeilio ndaiong, na, mwail wadahr nan imwen pahda. I apwalda oh kehlailda. Eri, dahme wia nin tapio, e pil wia. Iang mwadamwadong pwusaken wasao, diarada me e koahiek sang pwusaken wasao. A sohpeilio kasapwilada ih keriaun kaun. A irail kin koukousoan pahn. Kedekedeho ehu rahn, a sohpeilio ahpw peidek rehn pwusako, dahme alehda omw leledo wasa? A ih saiaiong sohpeilio mwomwen ih riau ahpw kapehse, sapwungala, ira peila solahr me pahn wiawia. Ira peido lel ni deke ehu, ira pwalirahda oh kaunen deke ehu kemehla pwoudo. Ih eri wahda pwoudo, kohla kesehla madawo, ih pil peipeila. A ih me I lelekihdo pasar. Sohpeilio rongorong ah koasoio, neka sohpeilio nda, a ke sohte men pwurehng kilang omw pwoud? A pwusako padahkihong, iei, ahpw dai pahn wiahiong pwe e melahr, e kohkohla. A sohpeilio padahkihong, I pahn sewese uhk kapwurehdo mouren omw pwoud, ahpw ke pil pahn sewese ie. Erein ei pahn wiewia wah rapwat, a ke pahn koukounopo, ke pahn poarokada korukin kakiles pahn mi nan tohn wet. Ke pahn kaunopada korukin kakiles ieu, oh mwohn atail pahn mwasal, ke pahn dauredi omwin uhpw nihtal, omwin nihtal ieu, ni rire. Ih atail tohtohn kitail kohla wasa. Sohpeilio kaudokih wah rapwat, palehdi, kihong kepwehih soahng koaros. Kihda padil siluh pohn wahro, oh nek tohtohko ah ndahng pwusako, kaunopada soutuket, ansou me usuhn rahno pahn dak, a kitail pahn mwasal. Eri kaunopada omwin ni rire ko, palehdi soutuket. Pwusako koukounopo, kihdi omwin ni rire, onopada. Usuhn rahno dak, a ira mwasal. Ira sai, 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 oh lel ni mansang, kohkohla oh lel mwurin souwas, kohkohlahng kuloak 3, a ira kilangada sinsahpw. Ira sais en sahpwo lel, lel tohn sahpwa, sohpeidi padahk. Niht war, ira niht. Ira niht kainenehiong pahn rahn kipario. Lel doh wasahwa, ira weir pwoahr. Weir pwoahr oh loal, me ira kak kihrdi loale. Ira uhd ale tohn kipar moang ka, audehkihla wahro, koapworopworkihla wahro. Oh nek. Wasa pahn tepda rorot, a sohpeidi padahkla. Ih keimwseklahn ara pahn koasoipene me pahn kilang, kereniong eni ka pahn sokedi wasa. Ara pahn sokosokedi oh, a soh ke pahn kilangada, kilangada ahmw pwoudo. A ke pahn rakihong oh idi. Ira nennenla sohla mwekid. A lahp me kin wia guard sahpwo. Sokedi. Sokedi kilang seli oh sohte aramas. A pihrda. Likwer. Likweri seli eni ka. Kumwail kohdo pwe mwahu, sohte me kadirepw. Ih sokosok pahn oh tohto ara tepda koul. A eni ka pil wie sokosokedihte. Kohkohla, kohkohla, oh serepeino pil sokedi keieu mwuhr. A sokodo a luhdo nanpwungen eni ko, pidada mange rurahda kohdo pohn. A sohpeidi kilangalahng, oh, koasoia lingan en serepeino pahn kameikala pwa. Ih ansou sohpeidi alehda omwihn uhpwo, pwukadahdo kesiki nanpwungen eni ko. Sikpeseng uhpwo. Emen tohn ni par pohn uhpw, mwohd pwopwo koul. A serepeino pwakihdo eh uhpw me sohpeidi kihong ah doadoahk loale. Kohdo lel pohn pwoahr ram loale. Ih kohkohdo lel mwo pangdi en ale uhpwo. A sohpeidi kesikihong karukin kak lese pwuko. Eri, serepeino kadirepwkihla, koadokoadoahki kak lese. Sipisipet seli kak lese ko reh, a sohpeidi poarokedi. Mie ahn sohpeidi leh ieu me keiki poarokedi. Serepeino pahn weriweri nan ih oh sengiseng en mahn, weriwer ah ohlo kolokol. Kolokol oh wiahla lepin tuhkeo, nan pahn ohlo. Kedekedeho e pahn wek wia aramas. E wia aramas da sohpeidi ndahng ira, mwahnihd war. Ma sai. Irail sai. E saisai kohla, a sohpeidi kin karowa. Kumwa sai wei, kumwa rohromah wei. Rohmah, wehwehki soangen sai me sohte ngile, ahpw loalla. Uhk, ilau pahn nda kumwail kommoal. Ira sai, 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 oh, sohpeidi nda mwahu, ma kommoal. Kitail kak wawai ko. Sohpeidi ndahla, ma kitail pahn pwand, a ahd me pahn wahsang sahpwo, kitail pahn tengala loale. Pwe sahpwo pahn sohrala. Sahpwo, mehn Pohnpei me sapwenki rahnwet, ahpw sohte deke. Ahpw sahpwo adan olen Sapahn mwo. Olen Sapahn me tepin diarada sahpwo, ih me re kihong ado. Koaso wasa me re kin nda Minto Reef, ih sahpwo, ih deke me peipasang, eh? Wunahni o kahrehiong kapehpasang sahpwo. Eri re tetekala nan ahden me pahn kapehpasang sahpwo. Eri ira seiseila oh lel ni ansou paidi sahpwo irail kousoan pahn. A ih ar koukousoan pahn oh sohpeidio pil noahrok okada serepein. Peki rehn Iensel. Nan, kitail sohte kak spellan pohn warma. Kitail ko mwahu. A ih sohpeidio kohla padahkihong ah pwoud. Kilang sohpeidio peki rehi. Ma se kak spellan pohn war. Eri kilang pwe e pahn kohdo rehmw. Konge I pahn kohla rehn ah pwoud. Tamataman kahpwal me ke wiahiong kitail nin tapio. Pwehki serepeino sohte ahn sohpeidio. Pwe e pwalda rehn aramas. Ahpw kitail ko wehwehki me sohte me kin kapwuriala mahsen en sohpeidio. Ke pahn kanaiehng pwe kitail lelohngehr kahpwal, a ih ohla me pil kapwurei kohdo. Kitail ko kohlikiong ah pwoudo ni soutik irail. Oh pasapw. A sohpeidio leledohte rehn serepeino. Pwoatlong doaresangen mwadamwadongehte oh lel ni menseng. Ahpw kitail ko uhd kohla rehn rahn sohpeidio ah pwoudo ira koasokoasoido. Lel ansoun meir ahpw kitail ko pwurehng sang. Ih meir lel ni menseng. A ih arail pwulpene. A sohpeidio idek rehn ah pwoud. Ia ira mwahu pwoud. Ni ndahng, kilang ke kanamanaki kitail. Kitail ko lel ansoun meir ahpw pwurehng weisang ie, ih meir taio lel ni menseng. A sohpeidio dene, aia, mwahnakapw koahiek men. Eri likamw e masangkihda pwe kitail ko mwekid me wiahiong. Ih pil koukousoan pene. Oh ehu rahn a sohpeidio idek rehn pwopwoud. Mwahsta men pwurala nan uhdahn sapwomwa rehn amwa peneinei. Ahpw kitail ko ndaiong iei, ahpw se sohte kak pwurehng pwurala pwe se sohte kak pwurala. A sohpeidio nda ma kumwa men pwurala, I pahn kapwurei kumwahla. Na, koasoandi en pwurala mie. Eri. Ih eri pil kaudok ih pwoat war, palaud. Palaud war, okiong doadoahn war oh nek. Ih eri ndahng, lakapw, ni menseng ie kumwa pahn mwasal. Kumwa pahn saisaiwei oh lel nan ahi lapan madaun. A eni men pahn pwarada, kous men, pahn kousi waramwahu. Pahn pwarada kol kaidaidin waramwahu. A ih ndaiong, a pahn nda pwutak, kihdo mahs ahi mwangasen. Mwangas ieu ohlo kaunopada pohn parapin war. A ke pahn sapengki salehdi sohte kak mwail. A ke pahn kilang pwe e pahn pein ale mwangaso, ih kihong uhk. A pahn nda pwutak, kohdo madama ahi mwangaso. A ke pil pahn sapengkihda salehdi sohte kak mwail. A e pahn alehda soandimpe, ih kauwada, ih kohdo mada mwangaso ie, ih pil kihong uhk. A pahn pil nda pwutak, pwalangada ma ahi mwangasa. Soangen pasapeng tohto ke pahn wia. Salehdi sohte kak. A ke pahn kilang pwe e pwukadahte pwukio ah pali, I pasur mwangahso, I apwalahng pasur. Eri, ih wasa pahn lohdi ie. A pali mwangahso pahn teng ni pwukiau. A pali mwangahso pahn kihrla. A pahn pekela me kihrlao, I peki rehmw, pwutak, duhpada ma I mwangahso. Ke pil pahn sapengkihda, salehdi, sohte kak. Pahn kilang pwe pahn duhp. A pahn duhp pwand pwehki a pali mwangahso koledi ie pwukiau. Mwo pahn sanki saisaiwei. Mwo pahn saisaiwei lao mehkot pwarohng kumwa, mwo pahn meleilei. Eri, ira saisaila, menseng ira sai. Ira sai, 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 sai oh. Ape pwarada kousihla. Ahpw ndahng pwutako, pwutak, kihda ma I mwangahsang. Pwutako, salehdi, sohte kak mai. A pein ale mwangahso kohdohng pwutako, ndahng, kohdo mada ma I mwangahsang. Pwutako nda, salehdi, sohte kak mai. A kauwada soandimpoak, I kohdo mada mwangahso ie. I kilang pwutako, pil nda, pwutak, pwalangada ma I mwangahsang. Pwutako pil sapengkihda soahng. A re pwukadahda pali pwukiau, pasur ie mwangahso pwal. A pali teng ni pwukiau, a pali kihrla. A pil ruweseiong pwutako, pwutak, duhpada ma I mwangahsang. Pwutako pil ndahda sohte kak, a rie duhp. Ansou e duhdi a ira sai. Ira sai, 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 sai oh, a rie duhduhp oh loal. Pwarada kilangilongodo, wahro tikitikilahr kohlongodo, a werla. Ih a wer, ong ah wero, Siniongo kohdohdo ale wahro, tangatangahki longodo. Tangatangahki longodo, pwalangolongodo paina. Eri wahro pelpeseng ie. Ke kilang kisin kapwdau me kohlongada sohte luslong loale. Eh? Ke para. Wahro wiahda palipah, a dahme wiahda palipah? Mwein e ketin karonge oh kaimwisekala oh kainenehla, pwe piraki me I pahn. Iei met sapwellimatail prokram en Rahnwet Keilahn Aio. Prokram ehu me kin song kadakadau oh kapkapehse ire kesempwal akan me pidada nin limatail Pohnpei sarawi wet keilahn aio ong mwehi en rahnwet. Se patohwan luklukehte kupwur akan ong nan prokram en Rahnwet Keilahn Aio me pahn kin kaunopada nan wihk kan me pahn patohdo. Kalahngan en kupwur koaros oh kaselehlie maing ko.